Haimena je hegî mâ i, zai haimena je kelum, I Awang Riame, namai ’nduikeu zie 18, hemamai hegî kedeirei ’nsa pau ai ra de lei. North East State Nagaland gu government ne Indiaram gu heturambe ki dilangbe Supreme Court ge Nagaland ge urban local bodies election bam rabe lam ge ze rangchi gai de lei. Zai Nagaland gu government ne Indiaram gu heturambe ki dilangbe Supreme Court ge Nagaland ge urban local bodies election bam rabe lam ge rangchi gaibe ze makum tingkum 2024 keramkeu hezie 30 ge bam loi gu lei ze kacheu de lei. Zaine Nagaland gu Assembly ne urban local bodies election ge ze ’mpuimime hangge seat 33% ze reserve tew gai lei ze kacheu de lei. Zaine Nagaland ge urban local body election bam loi dibe ze tettibe tingkum 2004 kum ge bam lube lui ze bam dai marei de lei ze kacheu lei. Zaine North East State Manipur ge hezat kena Kukime nai ’ngkime kakge kakleube kakebuakbe patbe gene Kukime chai dime mina hangriak 87me gu kechaipum chuna riâ chang ze Churachandpur District Hospital reheuki ge bambe ze wang dai rabe ’nduikeu hezie 20 mai dezaine hebai ze kakekambe ta funeral service ze Churachandpur District gene bam gu lei ze kacheu de lei. Zaine Manipur ge hezat kena Kukime nai ’ngkime kakge kakleube kakebuakbe patbe gene Kukime chai dime pelane mina 160me gu kechaipum ruage ze mina 19me gu kechaipum za tettibe rimai ge Kangpokpi District gene hebai ze kakekambe tâtew ne lei kagene chuna riâ chang ze mina hang 46me gu kechaipum Churachandpur District Hospital reheuki ge larei, zene Imphal reheuki gene teikeume mina hang 41me gu kechaipum pelane mina hangriak 87me gu kechaipum lamui rei lei ze kacheu de lei. Zai chi mina hangriak 87me gu kechaipum ze wang dai rabe ’nduikeu hezie 20 mai dezaine Churachandpur District gene hebai ze kakekambe tâtew gu lei ze kacheu de lei. Zaine chuna ting ge Manipur Imphal ge tebeitew ra hangge i ma lei ze kacheu de lei. Chipau ziegene ’ntingchi le ra hanggene anui Naga zaine Zeliangrongme Manipur ge lungme leine chi ra hangge Manipur Imphal anui kelo gene tat ra hangge kenangme leine za tingnaimik keu makge mi tat ra hangge kenangbe bam ze tat chang di lau ze kacheu de lei. Zaine kelo tat ra hangge kenangme Imphal tat tau ze kelo tat ramme ze du tingnaimik pat ra hangge ka ze bam se lau ze kacheu de lei. Chuna ting ge Manipur Imphal ge ze tebeitew ze bam ra hangge i ma lei ze kacheu lei. Zaine chuna ting ge Manipur Imphal ge kakleube benai siabe tak ze ’ngkime gu hênamkia sipaime ramme ne penui suisuitew ze lung ze anui Naga leadersme ramme ze du ’nchichine kedungtewbe ka ramme ze seuwang kansui de lei ze kacheu de lei. Zai chirunne mak ze anui Naga ’mpuimi beauty parlour tei gau ze du UNLF pambe groupme bau ne tingna hi ziemmena ngaube gene du tew keleu bei lei ze kacheu de lei. Kukime nai ’ngkime kakge kakleube patbe gene pesie hingdi ze du mâ hangge du chak kai ta di ze UNLF pambe group Arambai Tenggol, Meitei Leepom ’ngkime gu hênamkia sipaime ramme zene Manipur Imphal ge za penui suisuitew ze lung ze la de lei ze kacheu de lei. Kakedungbe ka ramme ze du KBB zaine anui Nagame je tew kakleube ka ramme ze du KBB ze lamui de lei. Kukime nai ’ngkime kakge kakleube patbe gene tei lu ze chipau ziegene minchu ge gumbe kesiabe dau makbe luage haimena anui Zeliangrong zaine Nagame Manipur ge lungme leine mâ ’nting ze bam ra de lei. Zaine Indiaram Kerala State ge herarit kachibe mina hangkat ze JN.1 sub-variant of COVID-19 virus ze deitau ze la lei ze kacheube Indiaram gu centreme ne rangchi chak kai de lei. Zai chuna Indiaram Kerala State ge mina hangkat ze JN.1 sub-variant of COVID-19 herarit deitaube ze Indiaram ge railang rei lei ze kacheu de lei. Zai Kerala State ge nemai lut ge COVID-19 herarit ze du ’nto bibi ze bam ze chuna Indiaram dui ge Kerala State gene COVID-19 herarit gene kanrame kie lang lei ze kacheu lei. Zai chuna Kerala State ge COVID-19 herarit gene kanrame mina 1324me lamui lei ze kacheu de lei. Zaine Manipur Kangpokpi benai Ukhrul District ge state zaine Central Forces sipaime ramme ne hero lu ze tew ze kamneube mero drugs kateleube poppy plantation helu ze 42 acre tew ’nsia kakdai de lei ze kacheu lei. Zai state zai Central Forcesme ne hero lu ze tew ze kamneube mero kateleube poppy cultivation helu tew ka'nsiabe ze tettibe ’nduikeu zie 14 benai ’nduikeu zie 15 mai ge Makui kelo benai Lamka kelo Kangpokpi District ge, zene Sihai Hill Range, Ukhrul District ge lei ze kacheu de lei. Zaine North East State Assam, Barpeta District ge Vigilance and Anti-Corruption Bureau of the Assam Policeme ne ’nzenai ’ntak mai ge kecharangkâng lutewbe lam gene Executive Engineer ze nîm de lei ze kacheu de lei. Zai chige nîm nibe peu Executive Engineer zi ze Sajib Kumar Das lei. Zai pechu ze nîmbe kecharangkâng chang mengeu contractor dage kiebe gene nîm de lei ze kacheu de lei. Zai chige Vigilance and Anti-Corruption Bureau of the Assam Policeme ne Executive Engineer ki ge kaketaibe gene kecharangkâng lak kereu kena ze du nîm pat lei ze du kacheu de lei. Zaine Nagpur Bazargaon kelo ge Solar Explosive Company ge puakpatbe gene mina hangsekuime chai di de lei ze kacheu lei. Zai Superintendent of Police Nagpur Rural Harsh Poddar ne sa ze, chi Solar Explosive Company ge puakpatbe ze gas booster plant packing tewbe hi gene puakpat lei ze kacheu de lei. Zaine Congressme ne hero kedibe bam ra hangge chuna tat ze bambe political situation lam ge sam heki ra National Capital ge wang darabe ’nduikeu hezie 21 mai dezaine kû gai de lei ze kacheu de lei. Congress gu President Mallikarjun Kharge ne Congressme je hero bam ra hangge All India Congress Committee, AICC Headquarter, National Capital ge wang darabe ’nduikeu hezie 21 mai dezaine chuna tat ze bambe political situation lam ge sam heki ra hang kû gai de lei ze kacheu lei. Zai wang dai rabe ge Congress Working Committeeme bau gu hero bam gu, zaine INDIAme bau gu ze du lo pa medaibe hero ’nchunai ’nduikeu hezie 19 dam mai hegî ’nchat kechum hi ge New Delhi gene bam gu lei ze kacheu de lei. Zai INDIAme bau ne hero bam dai ra hangge kû gaibe za Rajasthan, Chhattisgarh zaine Madhya Pradesh ge BJPme ne duitat nibe gene lei ze kacheu de lei. Zai Southern District of Tamil Nadu, Tirunelveli, Thoothukudi zaine Tenkasi District ge ’nzenai ’ntak mai ge tingkai gui ’nchi sang ze zaine tingrui ’nchi sang ze rui kakdai lei ze kacheu de lei. Zaine ’nzenai ’ntak mai ge tingkai gui ’nchi sang ze zaine tingrui ’nchi sang ze rui kakdaibe ziegene Kanyakumari, Thoothukudi, Tirunelveli zaine Tenkasi District ge namai hema mai ge du school leisiki ramme leine ze lat mak ra hangge nam ze kamtuâ kam ni lei ze du kacheu de lei. Zaine Assam Dima Hasao District, under Mahur Police Station, Nrim Bungalow ge ’nzenai ’nduikeu hezie 17 ’ntak mai tingchu ge accident tew ze mina hangkat ze gari ne gichat dai ni lei ze kacheu de lei. Zai chige gari ne gichat dai nibe peu zi ze Zahir Khan, pa tingkum 19, Chamatar Patar under Sonapur Police Station of Kamrup District ge bam gu lei ze kacheu de lei. Zai chige accident tewbe ze gari puiki kedibe four lane National Highway 54 gene lei ze kacheu lei. Zaine tat tibe kam mai ge du under Maibang Police Station, Mandu Restaurant tai gene gari poine kena scooty benai bike gi hedau ze accident tewbe gene mina hangkat Silchar Cachar kau chai di, zaine mina hangna Maibang District kau kahezam lei ze du kacheu de lei. Zaine anui haimena chi ra hangge district lungge gari mpuiki kedibe four lane National Highway 54 pa kai dadege tingkum sangne ziemmena kechaibe accident gene seu sau mak ze bam de lei. Chipau ziegene ai gari mpuiki kedibe chuna district lungge pakanruibe four lane National Highway 54 ge gari kakreibe ge ze anui haimena mâ ’nting ra de lei. Aigene namai ’nduikeu hezie 18 hema mai hegî kedeirei ’nsapaube za loi gai de lei. Pie gai zai ’ngking gai nime leine ze to de lei.